Ini jadi ketagihan pengen botram lagi cenah teman-teman. Jalanan licin, aduh teman-teman. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Jumpa lagi di channel YouTube Rina Official. Sekarang kita lanjut mau botram sama teman-teman. Ini anak-anak minta request pengen mukbang lagi sana botram. Botram nah di mana cina barudak? Di Saung. Anak yang kecil mah lagi sekolah sama teman-teman jadi nggak ikut. Awas lalu awas. Aduh lalu sama teman-teman ini habis hujan jadi lalu teman-teman. Aduh. Awas kada laleur. Tuh suara gemuruh ciulan kada laleur. Kada laleur barudak. Banyak pepohonan sana teman-teman tuh. Kita lewat ke hutan sana teman-teman. Aduh laleur gitu ya. Jangan di skip ya teman-teman nonton videonya. Ini soalnya ada suara yang ketangkap ya teman-teman. Aku juga nggak tahu nih teman-teman. Ini aku baru nyadar ya teman-teman setelah aku putar videonya. Ternyata ada suara yang ketangkap ya teman-teman. Itu suaranya ya teman-teman, kedengaran nggak ya? Itu suara apaan ya teman-teman? Aku juga nggak tahu loh. Setelah aku putar videonya ternyata ada suara yang ketangkap ya teman-teman. Padahal nggak ada orang loh teman-teman. Yang nonton videonya komen di bawah ya. Dan jangan lupa juga di like, komen, share, subscribe-nya ya teman-teman. Biar aku semangat lagi upload videonya ya teman-teman. Ini anak yang kecil nggak ikut ya teman-teman, lagi sekolah PAUD. Kalau nungguin lama ya teman-teman. Awas laleur, aduh, iya jalanan licin sana teman-teman tuh, aduh laleur, aduh. Ya lah, aduh, kada laleur, kada. Lalaunan, sana aduh, sian ti sarodot geblug sih. Tuh kada sok mah boga lalaunan sok mau sok. Repes sok ulah di otak sana tuh adan sok. Tuh ti sarodot sok lalaunan, laleur puguhan. Aduh. Hese jalana laleur. Lalaunan lo sok didinya kade basuh kana. Aduh, laleur. Aduh. Aduh. Hup, alah. Anak senalna tah. Wah, jauh tuh. Waduh, mata video. Teman. Suara gemuruh ciulan teman-teman wah. Airnya keruh sana teman-teman. Aduh.
Tadi dinya tak. Sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau memberikan apa yang mana karena ada banyak. Yuk, mari makan teman-teman. Dia jalan rengit teman-teman, aduh. Ini makannya sama pedas teman-teman, pedas mie sama telur. Daging sama kepalanya teman-teman. Sama ganggerok nak.
Ini teman-teman kerupuk genar. Kerupuk genar itu terbuat dari nasi, teman-teman. Bukan kepala ayam. Cuci mulut nak, ya ayah nangka teman-teman. Cuci mulut, ayah cuci mulutan. Cuci mulut nak pakai nangka. Warga kan? Tak udah basah ya nak pakai itu. Oh, udah kenyang sama teman-teman. Dan kalau dikit anak ya tahu ya baru udah gitu. Awas kenapa? Oh, jarang belum kenalnya. Mana? Udah, selesai. Aku kumaha senal gara-gara blog. Jarang blog anggar kagak ada di blog deui ya. Yap, lanjut kita pulang sana teman-teman. Sok-sok keluar. Anjing aing enggak sih suruh keluaran enggak sadiras. Anggar kagak di blog deui tinggal di bujur. Labu cenah-cenah. Ya. Lah. Lalu awas itu labu. Anjing sih. Aduh lalu Alah. Baru dah kemati ngali. Teman-teman, aduh kalah garu yang kieu sok. Sok. Anjir. Lalu teman-teman ini enggak pakai senal, sok. Awas labu. Sok lanjut kita pulang. Yuk, ya cenah teh naik, cenah teman-teman beak bensin. Aduh leur. Alah. Sok. Oh, labu lah disuruh sang labu. Ayo,
Ulah cici. Alah tingali, aduh teman-teman, iya celananya kalah lotor. Yang baik kotor rasa teh. Cenah ieu mah da barudak mah resep gararuyang teh. Lanjut. Jalana teman-teman, aduh. Ieu laleur kieu ieu. Iya laleur. Aduh laleur cenah teman-teman. Aduh. Aduh. Kemana itu kita? Tadi pada mepet di jalan. Tadi apa? Aduh. Tadi jalan teman-teman laleur tadi tuh mas. Tadi ya. Aduh. Capek. Nyeker itu tadi sana teman-teman. Tuh. Terus mana siapa? Aduh. Ada ya pak. Capek, aduh. Alah ya. Aduh. Sampai di jalan teman-teman.